Apwoyo wun matek tutwal. An Lucky David Wilson, kita jwi-ni. Pola kare an awaco ni an atye lawer gire, ento dok awinyo ka ma lok tye iye aringa aringa adonyo iye kunu because amito lok ada obed lok ada, pe obed lok goba. Ci kombeddi ma an aloko kedwu ni, ateme ki teka tutwal me rwatte ki a person behind signature film ma gilwongo nyinge ni Otim Oscar. Awaco ni myero olok ki dano kong kit acalo en ocung i kom luwer matek tutwal. Otero kare tutwal ki luwer ka ineno filim onyo video ma luwer tye ka yubone i Northern Uganda kany olokke dok o improving a lot. We have a lot of change i video wa pa Lubanga adada eni-ni. So tini an amito ni wuwiny kong ki bote anga mucako signature film onyo gwok bene gwok en kur gire ba onyo nongo gwok gire bedo ngat mukene. So wuwiny ki doge amito pien amito gi exposing jami weng obedi ka maleng pien awinyo rumors ni jo mukene dong tye ka tic ki nying signature film me gamo cene ka mo keken ka ma gicite. So man cito bot dano wa ducu ma tye i kin piny wapwoyo matek tutwal. Okora in a while I will back to you. Ber apwoyo matek tutwal latwowa. Kit anana awacciwu ni abidugo kedwu, adugo iwu wek wuwiny ngo ki ngo ma nongo aneno awacciwu ki lok ada ma tin-ni an anongo kare me rwatte ki ngat ma en loyo Signature Film. Signature Film kono an macalo Lucky David wiya po the first time ma Signature Film bino i dye gulu I was the first artist to shoot my video with and then angeyo ni okonya matek tutwal. Ka wuneno werna ma gilwongo ni Ting Tong, Ting Tong en nongo shooting wer mogo mapol ma konye pe calo waro giki pyergi, Signature Film okonyo luwer madwong tutwal. Dong Signature Film alegi ni you introduce yourself because in pola kare itimo jami ni laling laling no one knows who is Signature Film so right now I think it's a high chance for you to introduce yourself. to your people out there because they really want to know who you are. Apwoyo matek Lucky David. An to arii ma pe anyute i wang dano but today Lucky David okwanya ki kanya abedo iye waco jal tin myero ka inyute kong bot dano. Sincerely speaking I've taken a lot of time pe anen but on social medias anyway I'm there. So apwoyo matek Lucky David for this invention. Apwoyo matek tutwal. Ah, lutuwa, ah, e- eni en aye ka ma dong ada nyutagi iye ki ada um, ka inen gwok lok mo tye mukanne. Ah, angeyo ni program eni bumedde anyim, Signature Film bumedde anyim pe obugak ki kany pien this is our first time ah, me, me rwatte kedi. Ah, ci dong ada ma pa Lubanga ah, an macalo Lucky David Anongo ni ber tutwal me interview in because ngo ma itimo pi wan luwer ka waneno i kare ma tupi onongo awano ibedo kedwa you are taking everything ibedo ka shooting jami weng ma tye ka going on aneno icung i komwa matek tutwal ka waneno i kare ma lumix bene pe iyele matek tutwal i covering jami weng ma mitte so otim signature pe oketo cente otelo anyim but Oketo tic aye otelo anyim. Waneno bene shooting wer nyom madwong tutwal ineno wer pola kare dong idong let me say dominating actually ka eni igulu ka mo keken me Northern Uganda i dominating o pien video mo keken ma puk ineno signature film signature film so I have a question for you eh, ma myero ipe ipe igam uwa wek ada oyab wi dano wek dano ocak bedo ki ngec matir. Yes, um, uh, actually the first question is uh, who on signature film? Unyo anga ma tye ka lono uh, signature film? Wow. Eh, lakweny lapenyine dok tek ba. But generally, signature films, I think I am lawyer signature films. I'm the director, the editor, uh, the publisher online. In any of those uh, signature YouTube, that's all mine. An aye aloyo jami weng ma atimo, atimo ki gulo kany, and lakony kora mo keken pe. Kit onena kede ni eh, the person behind signature. Apwoyo matek. Lok ada, um, rumors tye ka kato i kin piny ni uh, jo mukene uh, tutwalle jo mukene tye ka waco ni signature film tye meggi. So um, tye ber tutwal ka igonyo wi dano pien tye jo mukene ma tye mito miyo kony but nongo due to ngati moni ma eno ma tye alok-ki. nongo jamine pe winye maber tutwal bot omi kony because pe leng tutwal pien ka ngat mo obino waci signature film obedo mega kun nongo in aye itye ka owning. In igamo iye ningo kenyo? Sincerely speaking, in the whole world, ngat a loyo signature tye gulu bedo gulu. Kono itye USA, kono itye kono itye Netherlands, kono itye kwene UK, there's nobody abroad ma konyo signature except maybe jo ma bino with their projects me nyom, they support us to do their projects. Exactly. Yeah, but to person owning signature is none other than me or Team Oscar. Ber tutwal laditwa. Atamo dong watye cito matut. Question pud odong ba ma myero iyubbe me gamone. Okay. Ka waneno watye ki lapeny ma like calo an ape penyi kwede.